Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero zachitikadi zimene adaneneratu malembo amene mwawamvawa. Lero tikumana ndi Ambuye Yesu amene ali ku kachisi, amene ali ku tempere, amene ali ku sinagoge, ndipo malembo akutsindika monga adazolowerera. Chizolowezi chimapanga khalidwe. Muli ndi chizolowezi chotani pa nkhani ya uzimu? Muli ndi khalidwe lotani pa nkhani ya uzimu? Tikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 8 January chaka cha 2026. Mawu oyamba ochokera mkalata yoyamba ya Yohane, tili mmutu wa 4 ndi 19 kukamaliza kufikanso mutu wa 5 ndi 1 mpaka 4. Aliyense amene amakonda Mulungu ayeneranso kukonda anzake. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi David Mhone kuchokera ku St. John's Church, St. Denis Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 72. Mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera. Tiyeninso tikhale limodzi kuti Mulungu akutiyankhula zotani. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu amkalata yoyamba ya Yohane. Okondedwa, ife timakonda Mulungu chifukwa ndiye adayamba kutikonda ife. Wina akamanena kuti ndimakonda Mulungu komabe nkumadana ndi m'bale wake, ndiwonama ameneyo. Pakuti munthu wosakonda m'bale wake amene wamuona sangathe kukonda Mulungu amene sadamuone. Lamulo limene iye adatipatsa ndi lakuti wokonda Mulungu azikondanso m'bale wake. Munthu aliyense wokhulupirira kuti Yesu ndi mpulumutsi wolonjezedwa uja, iyeyo ndi mwana wa Mulungu. Ndipo aliyense wokonda nakubala amakonda ndi mwana wake yemwe. Chodziwira kuti timakonda ana a Mulungu nchakuti timakonda Mulungu ndi kutsata malamulo ake. Paja kukonda Mulungu ndiye kuti kutsata malamulo ake. Ndipo malamulo ake siwolemetsa. Chifukwa aliyense amene ali mwana wa Mulungu amagonjetsa dziko lapansi. Chimene timagonjetsera dziko lapansilo ndi chikhulupiriro chathu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo yathu ndi salimo namba 72. Inu Mulungu, patsaniko mfumu nzeru zoweruzira, patsaniko mwana wa mfumu mtima wokonda chilungamo. Motero mfumuyo idzaweruza anthu molungama, ndiponso anthu osauka mosakondera. Idzawombola moyo wawo kwa anthu opsinja ndi kwa anthu owachitira nkhanza, pakuti magazi awo ndi amtengo wapatali pamaso pake. Ikhale ndi moyo wautali, dzina lake lisayiwalike konse, mbiri yake ikhalepobe monga momwe limakhalira dzuwa. Anthu alandire madalitso chifukwa cha iyo, mitundu yonse ya anthu ayitche yodala. Mafumu onse adzakugwadirani ndipo mitundu ya anthu idzakutamandani Ambuye. Ambuye akhale nanu. Pa nthawi yomweyo Yesu adabwerera ku Galileya ndi mphamvu za Mzimu Woyera.
mbiri yake idawanda kuzungulira dziko lonselo. Ankaphunzitsa mnyumba zawo za mapemphero ndipo anthu ankamtamanda. Nthawi ina Yesu adafika ku Nazareti komwe adaleredwa. Ndipo pa tsiku la Sabata adalowa nyumba ya mapemphero monga adazolowerera, nayimirira kuti awerenge mawu. Adampatsa buku la mneneri Yesaya. Tsono iye adafukutula bukulo napeza pamene padalembedwa kuti, Mzimu wachauta wadzaza mwa ine, wandidzoza kuti ndikalalikire amphawi mthenga wabwino, wandituma kuti ndikalengeze kwa andende kuti adzamasulidwa, ndi kwa akhungu kuti adzapenyanso, wandituma kuti ndikawapatse ufulu anthu osautsidwa, ndi kukalalika za nthawi imene Ambuye adzapulumutsa anthu awo. Yesu adatseka bukulo nkulipereka kwa mtumiki wa nyumba ya mapemphero nakakhala pansi. Anthu onse amene adasonkhana m'nyumbamo ankangompenyetsetsa. Tsono Yesu adawuza kuti, lero zachitikadi zimene malembo adaneneratu amene mwamvawa. Anthu onse adatamanda nkudabwa ndi mawu ogwira mtima amene iye ankayankhula. Anthu ankati, kodi uyu si mwana wa Yosefe uja? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ambiri amene timapemphera, mwina ndingoti tonsefe amene timapemphera, pasi pa mtima wathu ndi chikondi cha Mulungu. Timalolera kupereka za chikhumi, za masika, kudzuka mamawa kumapita ku nsembe ya misa, mautumiki osiyanasiyana. Chonsecho ndi chikondi cha Mulungu ndipo timthokoza Ambuye. Timadzilanga njira zosiyanasiyana, posachedwa apa tiyamba nyengo ya Lenti. Timadzilanga njira zosiyanasiyana. Chonsecho ndi chikondi chathu pamene timachionetsa pa Mulungu, timthokoza Ambuye. Koma lero Yohane akutitchalenja kuti chikondi chenicheni kwa Mulungu chimaoneka m'njira ziwiri, ndipo wazitchula: kusunga malamulo ake komanso kukonda anzathu. Love of neighbor and keeping of his commandments. Malamulo khumi aja tikuwadziwa, ndipo adagawidwa pawiri: okhudza Mulungu atatu oyambirira, enawa okhudza ine ndi anzanga. Ndi lamulo liti limandilemera? Ambuye Yesu ndiye adadzangochepetseratu. Lamulo lalikulu ndi chikondi, ndipo akuti chikondi icho ndikonde nacho anzanga. As long as I don't love my brother, it means I don't keep his commandments. Ngati sindimakonda anzanga, mchemwali wanga, ndiye kuti sindimasunga malamulo ake. Ngati sindimasunga malamulo ake, sindili mmodzi mwa nkhosa zake. Ndayima potani, mwayima potani. Suthenga oti tingangousekerera, koma ndi uthenga oti tidzitsutse tione kuti chikondi chathu chikukula bwanji. Mawu athu amuthenga pabwino, tamva kuti Ambuye Yesu adapita ku sinagoge monga adazolowerera, as was his custom, his tradition. Consistency forms a habit. Regular prayer shapes us. Ndili ndi chizolowezi chotani? Ambuye Yesu anali ndi chizolowezi choti pamene afika amakalo a sinagoge, amaphunzitsa, amapemphera. Analitu Mulungu, ndi Mulungu amene, koma anali ndi chizolowezi choyankhula ndi Atate ake. Ino ndine tili ndi chizolowezi chotani ku moyo wauzimu? Ena tikafika pamalo, ndidanena zaka ziwiri zapita, ena tikafika pamalo, let us just check zimaulula zimene timakonda kufunsa kapena kufuna kudziwa kuti ndife anthu otani. Timafunsa kaye stadium ili kuti malo abwino kumapezeka mowa odula, koma wapamwamba ndikuti, kapena kumapezeka zovala za original ndikuti, kodi mtauni muno amagulitsa zakuti ndikuti. Leyale ambiri timafunsa kuti kodi mzikiti uli kuti, kodi chalichi ili kuti, kodi anthu amasonkhana kuti. Ife ansembe kumene, mwina ndikapita nyumba ndikuwuzeni anthu inu chisisi ya nyumba ya ansembe mmakhala kachalichi kakang'ono mmene timapemphereramo. Koma mwina nkutheka ine ndikafika nyumba ya ansembe anzanga, mwina sindifunsa kaye kuti kodi mmene ndingapite kukankhulana ndi Mulungu kachapo ndipati. Mwina ndimafunsa ndioneka malo ena osafuna kaye ndidziwe. Ambuye Yesu anali ndi chizolowezi chabwino chopita nyumba ya chauta. Kenaka akuti adapita kumeneko ali odzazidwa ndi Mzimu Woyera. He was spirit filled. Tiyesetse kuti mzimu usatichokere. Otherwise mzimu ukachoka mwa ife, chipembedzo chimasanduka drama. Timangochita zinthu ngati basa out of routine and drama, zomangoseketsa, zomangochita zichananena dzulo dzana za mpikisano zija.
mzimu akadzadza mwa ife amateretsa zina. Mukumbukire Paulo ankafuna kupita kumalo ena adamuletsa kuti ayi koma mupite uko mudzere njira iyi. Yosefe adamuwuza kuti ayi muchoke mupite kwakuti ndi mwana Yesu mupite ku Egypt. Aja anzeru akummawa aja adawuza kuti musadzerenso njira iyi. So pamene tilola kuti mzimu azititsogolera amatipewetsa njira zina, amatipewetsa zinthu zina. Koposaposa amatipatsa mphamvu zoyendetsera moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kenaka tikumva kuti Ambuye Yesu pamene akutsegula buku, akumasula mawu, akufotokoza za kwa anthu amene iye wabwerera. The broken hearted, anthu osalidwa, anthu opanda mayina, abale. Makamaka ife alaliki, ngati mthenga wabwino umachotsa kuvutika kwa anthu, ndiye kuti taupanga distort, si mthengaso wabwinoyi. Famuno wake wa mthenga wabwinoyi wationetsa andende kumasulidwa. Ndiye pamene tikukamba za ndende, the quickest temptation, mayesero akulu amene amabwera ndikuganizira iwo amene ali ndende zazipupa, kuti ali kumaula, ali kuzomba, ali kuti amene tikuyenera tizayendera. Koma pali ndende zina zimene timapatsana zosaoneka ndi maso. Ena ali babanja koma ali mu ndende ya banja. Alipo anthu ena ali babanja lotsiririka, amalemekezana, amakhulupirirana. They have total freedom. They can go whosoever they want. They trust each other. Koma alipo ena chipitireni kubanja kwa usawa lola. Adachiro wapatsa tsiku limodzi pachaka lopita kumudzi kwawo. Ali ndende ya banja. Ena mwina tili mutumiki koma tilimo ndi mu ndende mumangotiona nkhope zolusa. Nthawi zonse timangokhalira kudandaula, ine ndilibe ndalama, akuti amadana nani, akuti aja anditumiza kwakuti, akuti tili mu ndende zosiyana-siyana, aliyense akudziwa ndende imene. So pamene tikukamba ndende zazipupa zooneka ndi maso, tapempheso Ambuye Yesu amene akuti adabwera zamasula a ndende. Koma pamene tikukamba zoti adabwera zati masula, funso limakhala mafunso awiri aja ndi manena aja. Poyamba ndidzifunse kuti ndalowetsa ena ndende zotani, nanga ndikuwathandiza ena bwanji kuti atuluke ndende imeneyi, koposaposa ineyo ndili ndende yanji. Chachitatu, madalitso a Mulungu amayamba ndi chinyezi. Ndukaniko tanthauzira nchichewa chomveka bwino. Let me put it in English, then I'll try to explain it. Grace begins as comfort but ends as a challenge. Kuti kukoma mtima kwa Mulungu, madalitso zaulere za Mulungu zimene timalandira zimayamba kutika kaye pabwino. Tikamazilandira timaona kuti tili pabwino, koma ndime kamapitirira timadzazindikira kuti zatipatsa udindo ndi ntchito yoti tipange. Tukamba izifa chachani, akuti anthu aja amantamanda Ambuye Yesu, koma kuwazoti zimene mwamva lero zichitike, tusati mukangochoka pano pa ziyambe kukwaniritsidwa. Ndetamva kuti ena adamba kunyodola, kodi uyu si mwana wa Yosefe, chifukwa choti wauza kuti mukachite zimenezo. Mdalitso mene tidalandira watichiritsa pa matenda, timamva kupepukidwa, ine ndinadwala chaka chonse ndakhala mchipatala. Koma immediately Ambuye amatipatsa tsopano challenge. Mwina tiyambe kuthandiza anzathu amene ali mchipatala, mwina tiyambe kuwachitira ena amene akusowa thandizo ngati limene ife tidalandira. Koma ambiri ndi chani, tikalandira that grace, kenaka mbali ina ya grace yo ndi challenge imene timayenera tikapange, timabisala. Ine Mulungu adandipatsa nsembe ndi mdalitso, sindifoyenera kufika pamaso panu ndikutumikira. Standing in your presence, la Mulungu lichapena ndimachita mantha, mukadzadona tagwa ndi mantha amene umakhala nawo kuti uyimirira pakati pa anthu otchuka, mabwana, anthu amaphunziro. Iwe ndikuyimirira pamene paja anthu nkumakumvetsera. Imene ndi chaulere chabe, koma chimene ndisachitenge for granted kuti who are you? Ayi. Ndi challenge imene ndikuyenera nthawi ndi nthawi ndizipempherera kuti zipitirira mmoyo mwanga. Akupatsani udindo, kandi no president, kandi no anduna, kandi no kansala, kandi no MP, kandi no mfumu, kandi no abambo mfumu, kandi no assistant. Ndi chimdalitso chimene chija koma chikupatseni udindo tsopano oti mutumikire anthu. Koma anthu timangosangalatsidwa ndi mbali ya mdalitsoyo, timadana ndi nthawi ya udindoyo. Ndipo monga ndanenera potserezera, akuti anthu m'malo monena kuti tsopano wauza za ntchito imene akagwire, ayamba kunyodola kuti si mwana wa Yosefe ujawe. Nthawi zina timapanga concentrate on the messenger than on the message. Akulalika Damaseke awa, akali wambawa, ali kuchawa,
uzulu awa ndani timayang'ana chida chimene chanyamula mthenga wachauta. Dzana lija timanena kuti Mulungu amabwera mwa njira zimene anthu sitingathe kumvetsa. Ophunzira ake adabwerera ngati nzukwa sadathe kumzindikira. Tatiyeni tizikamva mthenga wa Mulungu timutenge kuti Mulungu atiyankhula afuna tisinthenji tichitenji. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.